Tiprasa fireman Biswajit Debbarma bwtharjakmani patimungno twiwi Tiprasarok pogwi thangya kun. Poknabo kokya. Thangnai November talni 21 salmario bui togwi bwtharjakha Nagarik Suraksha Moncho tei Mizo Convention ni themrang borokrok bai Panisagar amchaio. Patimani sal 20 kana thangwi tongkha, bono bwtharnairok tabukbo yokjak. Haphangni bwkhaktwi khoroksa romjago hwnwi awai wngmani yagulo siring siring wngwi thangkha, phiya Tiprasarokni khao jolima tabukbo hor chwngwino tongkhun. Haini bai fireman Biswajit Debbarmano bwtharnairokno romwi kwrak majra rwna sanmung twiwi CAA no sejawi NRC sanwi tini phungni damchi tamani jorao Sabrum Division ni Bishnupur hatio kaisa lahar himbotok khwlaiwi Tipra Mothani adongrok khorang sokrom laikha. Biswajit Debbarmano bui bwtharnairokno romwi dakti dakti majra rwna nangnai hwnwi. Ulo kok narwkthanio Tairam Tripura saka, haphangno rakdama khwlaiwi, chwng Bangalirokno kebengwi khorang tisaya khun. Jotoni bagwino NRC sano, NRC wngkhe Tiprasarokni simiya Bangalirokni bagwibo hamnai. Phatar hani phainai borokrok Tripura hasteo phaiwi seboknai tongbaikha tei hani bwsarok khe sebok maya, sepsa maya wngwi tongbaikha. Rajano chwng ma manithai, Maharajani kwrwngbai chwng cholithai, Maharajani yaksi yapho chwng ma khlaithai. Maharaja chwngno tongma banai kokroi tongkha bwkha tola lai. Aija Maharaja chwngno bwkha tola lai tongmani, bobo montri minister mahamu, kendroni bobo sodosyo mahamu, bobo aija Congress ni kali phaikha chwngno bagwi. Chini Tripura rajyoni tribal rokno bagwi, yanji rokno bagwi, Hindu rokno bagwi, bo pot kari phaikha bo, bo chwngno joto bwkha tola lanani bagwi. Je mara phara takhura bikhurok, naimo bujidi kisa. Chwng kwrak khuo mangnai chwng, buma bwsarok, Mwkwk, Chakma, Riyang, Yaji, Boro, chwng jotto kwrak khuo mangnai. Chwng kaisani biruddhe saya. Amra kono Bangali biruddhe noi. Amra sobar odhikar, amra sobar NRC laiya, amra chai. NRC hoile pore kebol Tripurar subida na, Bangalirও subida. বাইরের রাষ্ট্রর লোক আইয়া এখানে চাকরি করে। আমরা স্থায়ী বাসিন্দার বাঙালি চাকরি পান না। কেন? এ চোখে দেখেন না নাকি নেতারা? নেতারা কই গেছে এত 25 বছর রাজত্ব? দেখেন নাই না? আজকে কই চাকরি? আর বাইরের রাষ্ট্রের লোক আইয়া চাকরি করতে পারে বাংলাদেশের থেকে। আমরা এখানে পূর্ব লোক আছে। আর আমরা স্থানীয় বাঙালি লোকেল, ত্রিপুরা, চাকমা, রিয়াং, কেউ চাকরি পান না। কিসের লাগিয়া বেকার? কিসের লাগিয়া সমস্যা? কিসের লাগিয়া রাজনীতি? রাজনীতি করে কি লাগিয়া? পাইবার লাগিয়া। যুবক যুবতী কোনো চাকরি পায় না। আজকে ট্রাইবালও পায় না, বাঙালিও পায় না। ব্যাপারটা কি? সকল দলে বলে মোজা মারি যায়, সকল দলে বলে বস্তা বানিয়ে যায়। এটা কি কথা ইয়া? তবে বন্ধুগণ, সবাই একটু চেতনা হবেন। আমরা খাওয়াইতে পারে না, আরো আনবো 500 জন, তাহলে কত হয়েছে? 600 জায়গা থাকবো নি আরো? সারা ত্রিপুরা রাজ্যে তখন পাহাড়ি বাঙালি কামড়া কামড়ি করে মরিব। এই জাতি নিয়ে হিংসা হিংসি করিব। মনে করে না, যারা রাজনৈতিক দলের তারা যে আসামি, লোকের ধরেন না। ওই বালা মানুষের ধরে নিতে পারবো, আসামির লোক খুন করে রাস্তার মধ্যে পিটে, তারা অ্যারেস্ট করতে পারবো না। এটা কথা? Yagulo tangwi chwng phan baksa khaiwi khorang tisana nangkha. Tini Biswajit Debbarma bui ni dopha bai bui bwtharjakha, khwna nwng phano wngwi mano, aphuru nwng ang kha baksa khaiwi khorang tisaya hwnkhe tamo wngnai hwnwi sakha Advocate Debojit Tripura. Chini CAA no chwng kasukna nango, CAA hwnwi chwng tamo wngnai, chwng bono bo sini nango. Tei NRC no chwng tamoni bagwi chalu khlaini muchung, chwng bono bo sini nango takhuk bukhukrok. Puila ang sani muchungo, NRC tamo? NRC wngya khe chwng tamo wngnai? NRC jodi wngya chalu wngya khai, chini i Tripura hao kwbangma Bangladeshi tei kwbangma bairani phatarni phaijak bororok iro tongwi thangnai. Borok se tini chino sason khai thangnai, takhuk tei bukhukrok norokno sari muchungo. Tei CAB tamo? CAB jodi pass wngkha already, tabuk jodi CAA jodi implement jodi Tripura rajyo wngkhai, chini borok dopha chwng borok thangnai, chini borok kwmai ma thangnai. 1 koti 90 lakh jodi Tripura rajyo o jodi bairani phatarni borok jodi phaikla, chwng tamo wngnai? Chini hao tongwi chwng kwmai ma thangnai, takhuk tei bukhukrok. Bini bagwi ang norokno sani muchungo. Tini Mizo Convention no tei tini borokno tini tamo hwnwi sanlinai. Borok tini borokni je 144 jari rwmani bisingtwi bo tini o borok omo hai ain no, constitution no, tini law no bongo khlaiwi borok omo hai chini fire service chini Biswajit Debbarma no buthai kwlango. Hingke oboni tak porjonto chwng justice maya takhuk tei bukhukrok. Takhuk tei bukhukrok sani muchungo tini o nini bwsa, ani bwsa, nini bai, ani bai, ani buma bupha, khwna bo mohai tokchai buthai thwinai. Aphuru justice mannai de norok? Norok bo thansa ma wngnai, takhuk tei bukhukrok. Norok thansa wngkhai se chwng justice rw manai. Tini o takhuk tei bukhukrok nwng thani muchungo. Bigoto age Chakma kaisa bini mung pogwi thangkha, kintu bono bo omo hai Durga Puja ni bini jaga o khlaimani bisingtwi bono tamo khlai, bini jaga bo Durga Puja khlai riya hwnmani se bono tugui buthao, tak porjonto bini justice maya. Omo hai tini bo Biswajit Debbarma thwiwi kwbangma din wngwi thangkha takhuk tei bukhukrok, tak bo justice maya. Justice chwng nango, rang puisa nangya chwng. Chwngno tabuk jodi nono 1 lakh, 2 lakh, 5 lakh rw phobo, nini jibon no mannai de takhuk tei bukhukrok? Manglak, kuno din manglak. Oboni bagwi chwng justice nango, chwng justice nang. Chwngno sudu nwng justice rw phunuk makha de, takbo kendro sorkar wngthung, rajyo sorkar wngthung, takbo chwngno justice rw maya. Takhuk tei bukhukrok, khwnamni salo nini bwsa, ani bwsa, ani phayung, nini phayung hwnwi thwinai. Aphuru nwngbo justice mannai de, uansugwi nai di. Tini kwbangma borok sao, chwng romwi tongo, romya, kintu tak porjonto romya. Already video footage tongo, takhuk tei bukhukrok social media bo thuikha. Hai phano takbo justice rwi maya, hai phano takbo justice rwi maya. Takhuk tei bukhukrok sani muchungo, o Gondasora dike lungi kanjak, chini borok bwsa ri kantha kanjak, borok se, borokno se romo, tamoni bagwi ugroponthi hwnwi romo, tamoni bagwi rom? Chini borok no khai gamsa kanjak phungthung siya hwnwi chwngno jail rogo twlangwi thango. Kuno bini proman chara, ar i jago proman tongwi chwng justice maya takhuk tei bukhukrok. Nwng sina nango, nwng tabuk bo jodi huj wngya khai takhuk tei bukhukrok, khwnamni salo nwng kwmai ma thangnai, chwng kwmai ma thangnai takhuk tei bukhukrok. Norokni bwskango ang sani muchungo, tini o omo hai Bishnupur jagao kwbangma borok tabuk siya khona je kwbangma Bangladeshi tabuk habwi tongo. O habnai bororokno sabo naitok rwtuknai. Nwng jodi thansa wngya khai takhuk tei bukhukrok ses ma wngwi thangnai. Chwng 19 dopha, chwng thansa ma wngnai. Chwng justice ma rwnai takhuk tei bukhukrok. Khwnamni salo chwng jate i Bishnupurni bororokbo chwng thansa wngwi ma phunuknai. Chwng thansa wngdi, chwng kwmaglak. Chwng thansa wngdi, chwng chini justice no chwng rwmanai. Tini kwbangma chini social media rogo nugwi tongo. Chini tamo hwnai Supriya ma wngthung, tini kwbangma borok wngthung, rape khlaiwi tini butharjago. Tini oboni bo chwng justice maya. Tamo hini sa, obo bo suicide khlaimani se. Tini o Biswajit Debbarma bo bike ni accident wngwi thwima se. Omo hai sao takhuk tei bukhukrok. Nini bwkha nangya de takhuk tei bukhukrok? Nwng tini o sisa ya hwnkhe buphuru sisa nai? Tabuk 1924 sal ya, imo 2020 sal takhuk tei bukhukrok. Nwng bo uansukni rwngkha, nwng bo sinani rwngkha takhuk tei bukhukrok. Nwng tabuk jodi sisa ya hwnkhe, nwng tabuk jodi uansukya hwnkhe, nwng kwmai thangnai. Nini ha-o nwng tongnani jaga manglak takhuk tei bukhukrok. Bini bagwi norok nang sani muchungo. Norok bo thansa wngdi, norok bo ekota wngdi, norok bo unity wngdi. Hwnkhe se chwng chini sason khlai manai takhuk tei bukhukrok. Tei Maharajani barta rwni muchungo norokno, Maharaja sao norokno, norok bo thansa wngdi, norokni loge ang tongo. Ang Congress ni president yakarwi phaio, tamoni bagwi? Norokni bagwi takhuk tei bukhukrok. Norokni bwkha nangya da, bo tini o jodi bongso pod no lubui hwnkhe, bo tini o Congress ni president, observer, joto kisu chagwi Tripura hago aram khlai tongma hamo. Tamoni bagwi tongya, nini ani bagwi se tongya takhuk tei bukhukrok. Paithago kok narwkthani CAA Tripura hasteo phinjak khe phainai salo Tripura hani Bangali tei Tiprasarokni bagwi jwngjal wngwi mano. CAA bwswk kirimasingcha kerong sukrubwi sawi khwna rwkha Sanjay Manik. Misil khaha, andolon khlaikha, ei Tripura rajyo o Citizenship Amendment Bill pass ma khlaigra, already chwng Tripura rajyo o jono bisphoron wngkha. O jaga o jodi Citizenship Amendment Bill pass khlai wngkhalai, ek, o jaga o bwswk phainai 2 koti 97 lokho Bangladesh ni jara o Tripura rajyo o phainai, bok jara Bangladesh ni Muslim bai torture khaijai, jara iro siro tongmaya Tripura rajyo phainai hinoi jara list rwnai 2 koti 97 lokho. Takhukrok, ang iro proshno khaina muchungo, o jagao sudu Tiprasani bagwi ostitoni proshno kiya, o jagao chini wansa takhukrokni bagwibo ostitoni proshno phaio takhukrok. Bul pothe jara phai ongwi tongnai netritworokno chwng onurodh khlaio, tabuk chini je Tiprasa netritwo rwnai, Tiprasano je disa twi khainai, ekmatro Maharaja Pradyot Kishore Debbarmani netritwe chwng mukti mannai, ei lamano twiwi jara bul pothe bigoto dino tongnai, tabuk bortomano chini bubagra bai phaiwi yak romwi thansa wngwi bubagrani thansani je ekta message rwmani, sei message ni dayo chwng bini tane tan miliyoi, kade kat miliyoi, bobai chwng phan baksa, kok baksa, yapri thansa khlaiwi je jaga sena dorkar, o jaga o Tiprasani kahamni bagwi jodi chwng chini thwi jodi rwnani dorkar nangkha hwnkhe chwng thwi ma rwnai. Tiprasani kahamni bagwi jodi chwng andolon khaina nangkha hwnkhe tama sudo Bishnupur sara rajyo o chwng dike dike chwng goli goli grame grame thanglai chwng ei chini andolono chwng taibo kwrak khai ma khainai hwnwi joto takhuk chini netritwo rwnai jara bul pothe tongnai bubagrani logi phaidi hwnwi chwng onurodh khaio takhukrok. Boro boro netritworok obostha tama, Tripura basini obostha tama, chwng poriskar khai siya takhukrok. 70 bosorni pore 1949 sono 15 October jokhon Rajmata Kanchan Prabha Devi chini Kirit Bikram, Maharaja Kirit Bikram tokhon nabalok, bini bagwi jokhon chwng Bharat borsho merger agreement khaio, tokhon chini 95% tongmani 70 bosorni pore chwng tini 31% tha takhukrok, tarpore bo chini borok dophara kha siya ho, tabuk bo chwng miniwi tongmani takhukrok. Bini bagwi chwng iro ma phaio. Chwng naiha bibhinno netritwni logio himwi bokni bawata jeta protishruti rwmani bagwi chwng nukha je bo chwngno sob somoi bok chwngno bawata protishruti rwgwi chwngno banditoi, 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 orthat boro chwngno ekta mitha aswas rwgwi chwngno jeibabe chokranto khaiwi je poristiti twiwi vote adaini bagwi, sartho siddhini bagwi je netritwo Tripura rajyo o jebabe chini bukung barano thwngwi tongo takhuk, bini bagwi chwng poriskar khe siha. Congress ni netritwo theke shuru khaiwi, CPM ni netritwo theke shuru khaiwi, tabuk upojatini hinwi jara bumung rwgwi jara netritwo rwnai, jottoni chwng bongni bo chehra ekdom crystal clear, chwng poriskar aina hai khai nukha je Tripura rajyo o chini Tiprasarokno phalmani sara kuno motei bok chini kahamni bai naiya hwnwi bortoman porjonto chwng kaham khe nugwi tongkha takhukrok. Bini bagwi chwng ei Bishnupur bazarni ei bazar sobhao tongtwtwi ang sana muchungo, jodi kuno notun disa toiri khaimanai, chini Tiprasano jodi rokha khaimanai, chini Tiprasani jei ostitwoni proshno wngwi thangkha takhukrok, ei ostitwo bino biluptoni prai takhukrok, ei hat theke jodi mukto rwmanai hinkhai ekmatro bikolpo bebosta toiri khaimanai, ekmatro notun disa toiri khaimanai hinkhai chini Maharaja Pradyot Kishore Debbarma bono ekmatro bang pharinai takhuk. Tini o lahar himbotogo okra sikla jotono manjakha. Tipra Motha bai tuduljak o lahar himbotogo kok narwkthani bubagrani dagimung lamao himnani bagwi kok kwcharkha Tipra Mothani adongrok lukurokno. Ayuk lokthok. Tipra Motha ayuk lokthok. Maharaja ayuk lokthok. Maharaja ayuk lokthok. Chini takhuk Biswajit Debbarmano butharnairokno dakti dakti arrest ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Chini takhuk Biswajit Debbarma.